Sanga angni ka·tong gimikchi A·chik jatna. Jekon ang uia uko uamangna uiatna angni. A·chik songni noksik ge·sao Marakkapara minggipa biap damsa dongachim. Jeon primary school teacher-na agre skia man·gipa mande darangba dongjachim. Marakkapara song chonani kri mandeba jeljachim. Ua songoba gipin A·chik songrango gitan uamangba game sue cha·giparang ong·achim. Ua songo primary school ge·sasan dongaiachim. Indake song gimikan lekka pora man·giparang ong·tokpajachim. Uandakgipa songona master saksa skulni skigipani kamko ka·na sokangaha. Ua songni skul masterko Rangseng mingachim. Rangseng master skulni skigipani kamkosan ka·aijaha. Ua songni manderangko maikai dingtangatna man·gen, indake songsaro nama cholon bewalo janggi tanganiko songni manderangna nokantiona re·e golpoe skie agane on·rongaha. Ua pringo skul ka·ani ja·manoba salo dingtang dingtang kamrangko ka·e walo bregimin manderangniba skigipa ong·aha. Bachinasa hangjang dake iangskaenga? An rangchi re·baachim. Maiba ong·ama? Maiba ong·ja ong·ade? Maiba kobor dongani? Ia Tura donggipa angni depante chitti seataming, anga a·a poraina man·ja. Na·a poraina man·gen ne, master? O, jengban chitti seata. Mija mangmang biko Turao ringreo ba·ra paldamo nikbaachimde, mamungkoba bide angna aganatja, nokchi songchi namtokengamanisan sing·ataia. Na·a Turachi iangachim ne? Iangade iangachim, alamala tangkana bao koboran dongjaba. Ra·ba chittiko anga poraiatsrangna. Asongboda. Asongna rangja. Asongbate na? Nangja, nangja. Acha, ong·jode anga poraiatsrangna. Boys Hostel Tura, 1977. Ka·sara ai pilakna skangba Gitelni bimungo salam on·chenga. Chingni matric porikkana tangka bang·e nanggen ine masterrang aganenga. Turao bosturangni damrangba rakbatahani gimin chingni hostel mess fee-koba bang·en bariataha. Bakbak tangka gong 200 watatbo, tangka watatjaode angade poraigija songchi katangpilgen, ba ong·jaode sipaichi napangsranggen. Bon·ao nokgimiknan salam, nang·ni depante Jengban. Jengbanni chittikode man·sonan kenpila. Da·o chitti seatoba tangka. Da·on kobor on·atoba tangka. Tangkana agrede maiko segen. Tangka bi·sim simatanan gisikrangan ong·gopila. Maiko dakgen cholipilgen. Mijao i·ching palani tangkakoba bi·nan gimikko watgopatokaiba. Pagipa knaode da·oba tangka bi·atako knajokode bilongen ka·o nangbegnok. Anga se jechol dakeba watatrongachim. Ia Jengbande tol·engasa kone na. Mai dakesa da·o matric final-na fees tangka kal·gnok. November jaosa matric test-konba segen. Uno pass ong·osa matric final-ko sena nanggen, unosa tangkaba nanggen. Aro bebe gitaba superintendent-ba skatangde hostel mess fee-koba bariatjaode. Bebe gita tangka dongoba na·song on·atkunabe. Anga ambin antio tangkana doangtaienga, uno name kobor ra·basranggen. Na·songkode mamungkoba ma·sijaenga inesa ia bi·sade cha·bokgechaengako nangni chanchiani gitade. Da on·atkua. Ting ong·na nanga. Ara, master indakode nambebegen. Na·de bachiba re·angna skie re·angkon da·nang. Ame, skulchi on·tisa re·kuna. Indakemung Nodin ma·gipa, anga nang·na mingsa katta aganna sikachim. Agan buda. Anga nang·na indakesa aganna sikenga, na·a knatimna namnika ong·ode. Na·a on·tisa lekka porako skie ra·na sikenma. Na·a lekka pora skia man·genchim ong·ode, da·o an·tangni somaiko galpile angona re·bana nangjawachim. Jengbani chitti seakoba na·a an·tangan poraina man·aigenchim, aro binaba aganchake seatna man·aigenchim. On·titi lekka porako skie ra·srangna sikenma. Lekka pora man·ade sikpachim. Da·o me·tra kal·kua inosachim nang·ni skulo re·panaba, sepanaba, jakin til·tilaignokkonde, gisikan ra·naba man·an man·jajok da·nang da·ode. Ong·ja Nodin ma·gipa. Nang·o gisik sikani donggenchim ong·ode na·a jekoba dakna man·aia. Mande janggi tangenga dipete, jeko skie ra·naba je somaioba ja·manchakja. Na·aba skie poraie aro lekkarang sena man·jokode nambegnok. A·chik songbad, do·kua, A·chikni ring·ani, A·chikni ripenggiparang, dingtang dingtang poraiani ki·taprang donga, iarangko poraie uie ma·sie na·aba ra·na man·gnok. Noktangni ripenggipade na·song me·chikmarangna dingtangmancha segipanba. Uano ga·sugipa golporangko, ka·dinganirangko, noktang dakanirangko seaba, na·aba uarangko poraie ra·na man·gnok, uie ra·na man·gnok, aro poraina man·a dakjokode na·aba bilonga dakgnokde. Nodin ma·gipanin uipil·jajok manderangde. Uichim uide, man·panade sikachim. Angaba da·ode lekka porani namgniko bang·en nikengaha. Dakoba da·o buchuma omeke dedrang su·drangming nang·ni skulo poraipagnok. Ong·ja Nodinma, na·a dedrang su·drang apsan poraina nangjawaha. Ia bilsi dipet Garo Graduate Union an·chingna ka·sachakeming skul ge·sako kuli on·jok, walni skulko. Ua walni skulniba angan teacher. Angan skienga unoba. Gimik songni budepa buchumarangan re·batokengjokba. Na·aba re·babo, da·al attan dipet ong·jaode. Na·song sena jotna changjokode, ambin lekka punani somaioba jaksi tapgija bimingtangko soi ka·ta dakna man·aignokba. Da·al attam re·babo, manderangde re·batokengjok. De, master, dakode joton ka·e nina, dakoba Nodinpa re·bajokode, bede ka·o nangbegenkonde. Halo, bikode angan agane skie ra·aigenba, mamung ong·jaba, man·a ong·ode, na·an rimjole ra·baibo. De, mitelbehani master, re·gnok. De, walnam. De, walnam. O Nonima. Nonima? Ai, darangba dongja noko. Bachi bachini ang goramtoka. Angni iba sangsaba nokon dongsoja. Angkan da·alde tik ka·na nanggen. Bachisa attamrango me·tra dake hawacha anga. Noko mande donggijakode on·tisaba chanchijawa. Skulchi re·engjokkai. Angaba man·baengjokba. Bimungtang mangmangkode sena. Poraiangipani gimin angna aganabejok. Na·a jekoba dak, ade poraini namgniko bang·en nikenga. Ade poraigen, skulchi re·aigen. Na·a jekoba dake dongbo. Aia. Da·alde jengban seng·chi sokbaengjokkon. Chutti ong·akoba agansoja da·nang. Anga ramachi boksa silbatna mande watatna man·genba. Maiasa aganatjajok. Haiba rimbo. Maina ai, habi jabi. Ino. Kanore donggipa panterangko ba·rakode silbataio. Bag-rangko don. Daba, bag-ko, ah. Hai, hai, sala. Hai. Teljok na·songkoba. Hai. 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 Ama, ama. Telbejok ne, na·song ne, de, de, de. Ade mande iba watatjajok ama. Ai, o ai. Mai ana? Anakna maikoba ra·bani. Mai ong·gen. Dakmando ong·gen de. Dakmando ong·ja, maikoba sa ra·baa. Maiko bal·eke dake me·chikara. Aiba uipana skaba bakbak aganatbuda. Jip sala an·tangni ma·amkoba ra·bajawa, tangka watatakoba ringrio nongmirang charinge bon·ataigen. Aroba cigarette ringara bilong ong·aba, chola longpentrang kam pongpilenga. Jip sala gati, basako anga nomilrangko charingdila, basako anga cigarette ringa, tol·e agangipa dokachaigene na. Hai darok na·aba, dakbebenggen. Dakpile tangkarangkode nangjana maijana. Tangka bi·simsimatan bilong pila. Tol·engasa ai sengjede, dabebera. Sana mikcha sako charingdila anga. Angasa tol·engaba, mija chingni dokano bostu ra·na re·angoba na·song sakgni cha dokanoni ong·katangengaba. Angkode uija nenggen bede. Mijaba na·songkora cigarette ringako rim·a man·emna samsokding 500 500 pikatanaba. Dakesa na·ara matric test-ba jen tensa pass ka·anaba. An·tangde nambeajokona. Aganode na·ba apsan aigen. Angade nang·gita dakpaja, poraina anga namen poraia. Porikkaoba gnigipa ong·baa. Angade nang·gita tangka ma·ampako togi cha·gipa ong·ja. Mai ong·tokenga, maina a·ding chimbetokengama, jengban kaja ka·enga? Bi·sarang Turachini sokbachimna. Dakakosa. Turachiba skiatakon, sokba sakgijaan jegrik tokbeengjokde. Asongbo. Asongda. Mai ong·tokenga, Sije? Ma, ia jengban kaji ka·enga? Hai. Jengbani denggu dakakosa agane on·enga na·a, master. Bide poan porai tangraba. Songoniko tangka bi·ata daken, nomilrangko charinge bon·ataiba bide. Matric test-ba jentensa pass ka·a bide. Matric-ode bide fail ong·srangenhaba, master. Maisa ong·ejok jong Jengbanara. Nang·ni gimin angaba rokom rokom knaenga. Mijao iarangni giminan anga name agane donbana ine nang·ko grongna ine hostel-chi i·angachim. Nang·kon grongbaja. Porikka ong·engen ineming angade na·a hostel dongtelaigen ine i·angachim. Na·a dongan dongja hostel-o. Roramade roramjachimna, master. Roramjaode na·a batchisa dongskaa. Hostel-o nikena nangachimba nang·kora. Poraiani somoio batchisa dongskaa. Superintendent-koba togia, chingkoba togia, an·tangkoba togia. Maikai na·ara name pass ka·gnok? Maisa ong·ejok jong Jengbanara. Na·a angni chatro ong·mitingode namen namachim poraianioba. Primary scholarship-koba na·a man·achim. Uni giminsa anga nang·ma nang·mapako Turachi poraiatna nang·ko watatkaneming mol·molaha. Uni giminsa nang·ni ma·apaba nang·ko da·o Turachi watata. Indiba na·a indikesan dakaigenchim ong·ode, nang·ni ma·apanasan ong·ja, chinga songni manderangna, angna gimiknan ong·grimanisan ong·aigen. Chinga songo donggipa manderang nang·gita dakgipa bi·sana bilongen ka·dongsoenga. Na·a iako chanchie bimchipe poraibo. Anga matric porikkanade krenge porainokba, master. Te na·a indike gisik pil·ode nama, chinga bilongen kusi ong·a. Te bakbak auibo, master nang·na nambee ku·patiaha. Uarangko gualnabe, uarang sonana bate gamchatbata. Ha, ia sabon. Master nang·na tik somoion sokbaha. Ia bi·sade chingnade katta ra·srangjachim. Chingni aganakode knanan sikjachim. De, anga basakoba name agantaigen bina. Da·ode angade skul somoi ong·jok, re·chengaignok. Chakoba dakatjajok master-nade. Nangja anga da·o mangmang mi cha·e i·ba. Skul somoi ong·jok anga re·chengaignok. Basakoba Turani golporangko knae rona re·bataigen ne, Sengje ne? De, master, re·baboda. Ade, da·alde skulba i·angna man·jajok. Ia bi·sarangna mi bijak niroke on·na nanggen. Basakobade indiken ong·aiaba, mamung ong·ja. Re·chengna, ne? De, de, mitelbejok nang·ni robana. De, de, de. Sengjeara na·a abin odinade mamungkoba ra·bajane. Chado ra·baaba, aro jojongna juta ra·baa. De, ja·su miksebo an·tangore sing·gnok, anga na·songna mi bijak song·atna dong. Angade bilsi gital cha·manarin Turachi re·angpilaigen. Na·a ja·mano re·angbo. Maina sing·gnang? Matric-na poraisona nanggenko nikja. Angko test-o jenten pass ka·na chonnik toksoa daka. Name poraie first division ka·esa ade dongen. Sala singa dakgiparangko nigen. Matric-na poraisona re·angema, Skangma ua stadium-chi me·chik bo·tep baksa shooting ka·nan re·angema. Jrip sala, namako aganoba pangnan uchin uchin sokangaigen. Na·anba tik ong·jaengjokona. Mai tik ong·ja? Anga matric first division ka·jaode, hai angni jaksiko chik. Pass ka·ode nama, sana wara nangnan. Angade matric pass ka·jokode, Shillong-chi re·e, Saint Edmund's College-o pre-university-ko poraie, engineer-na re·anggensai. Bilongjokde, nang·na bangbang kila rikade. Mai bangbango kila rika? Anga man·janode, hrr. Kisipchibani atchao na·songko seng·a dakgipa. Anga engineer ong·jokode. Niateng, niateng, engineer poraigenma, ma, aldu rakjen chingchikon biame cha·genma. Jrip sala, na·song gimikan apsan kotok. Ambino anga engineer ong·jokonode, Ambassador gariko chalae, jaksamsachi cigarette, jaksamsachi gari steering. Adimo dimpong dakpile salpakangaigen. Ban master, ban maia, isap bang·jawajok unode angaba. Angaba dal·gnokto, engineer ong·gnok, gentleman ong·gnok angaba unode. Da agan, knanan siksrangja, dal·batgipa, bribatgipa ineba injawa, cigarette ringmikmake donggen. Indakgipa mandekode gentleman mingja, ma·mingkoba uigijagipaba inesa minga. Gimikni gitan uigipa manderangkosa gentleman mingaba, na·ade ingi dakode cholijawa. Nang·ni engineer ong·ade ingi dakode sosrangaigen. Na·ara banoniko uipa dakeming iarangko aganpa dakenga? Chingade iakode skulon skisimaya, sako maikai mande ra·na nanga. Angade dakani mande uipa. Ban na·a Turachi poraigen. Pagol daken bon·aigen. Ku·siksa ku·sik. Pagol dakjawa inesai. Angko seng·a dakgiparangko kreng·amisa dongen. Anga engineer ong·jokonode Rangseng masterkoba huarina taignokba. Sala class 8 mangmang poraiare. Angko chondikba dakenga. Anga da·oba binade batjok. Class 10 ong·jok. Basakoba bini mikkangon cigarette ringpongponge mesokna am·engaba angade. Na·ara maiko paglake bel·belpaengana? Rangseng masterkora maina nangatpana nanga? Nang·na chanchipaesa bia aganpaenga da·nang? Jrip sala, Rangseng masterko nang·nan sing·e on·e bia kai on·sranggen. Bikon chekchek mittela dakaigen. Angara biko mikchengasakon. Bini namanasa namani aganpaenga, nang·ni pagolkoba anga pagol inengaba. Jingban saip cigarette ringenga. Galatokbak cigarette-ko. Ong·ja baba. Ringjaode baoni wal·kusa ong·katenga? Mana angni nokningo changkol gnang? Da·sinan biade seng·a dake mesokengaba. Rangseng masterni mikkangoba cigarette ringpongponge mesokna agana dakenga. Class 8 poraigipa mangmang ine agana dakengaba biade. Biade ia songnide Isol saksa gitasa. Songo noko maiba a·sel ong·oba, nokantichin bian skang sokchenggen. Aro ia songo bini re·bana skangde, chu ringa, dakgrik su·grika, habi jabi kajia golmalan bilongachim, bia re·baminisa, da·ode ia song tomtom ong·aha. Baba, angade bilsi gital cha·manaren Turachi re·angpilna am·engachim. Ianode porikkana poraisonan man·jawakonde. Poraisonama denggu dake rona? March-an porikka ong·gnok, poraisona nanggen. Re·angbo, name poraibo, poraina sikja ong·ode, songona iba iching mahajon dakbo. Oi, mingsa. Ba, da·alde maikosa poraienga? Da·alde angade poraian dongjake. Tuition-ba da·osa chakata. Na·ade da·an pakde ga·sukalen chatkala dakengakon. Ong·katan ong·katja dakenga. Na, angade da·an pakde namen krengen poraia nanggen. Maina nokchin angade first division man·gen inesa krenge re·bajokona, ku·mik chete re·baa unbaksaba. Uni gimin ade krenge poraina nanggen. Angkode matric test-o jenten pass ka·na nokchi chonnik tokako nikja. Hei, sala alamala pass ka·jokode ong·aijokba mai first division ban maia na·aba oe. Ong·ja mingsa, ango gipin dal·a miksonga dongaro. O, uko, BIA-ko, ukode matric pass ka·gija mingba man·aiaba. Ong·ja mingsa, angade ukode gualsrangnan chanchiengjok. Angade gimikko matchotani ja·manosa iani giminde chanchiaignok. Maiko miksonga mosa, angade mamingkon uijaengjok. Ma bikon na·ara watsrangna chanchiengjokma? Ma bian nang·ko watgaljokma? Ong·ja mosa, anga nang·na agangen. Angade ambino engineering college re·na miksongengachim. Uni gimin dakarangkode gualeade dal·gen krenge poraina nanggen. Angade nang·kode bang·en guale nikengani mosane. Na·a gimikko gualoba na·a Sanmikode gualpanabe da·nang. Da·ororode panterangde girlfriend dongna nangaba. Aiao mosa na·ade rasong gnang nisai. Sanmide tariode cinema actress dakplaihaba. Mikkang bimang figure-rangan ga·suako nikja mosa. Na·ade galataignok. Na·a name chanchibo mosa. Ong·ja mosa. Anga iani bidingo mamingkoba gude gualjaenga. Anga iani bidingo ning·tue chanchijok. Aiao mosa, chu ringani, cigarette ringani, aro pokoldas dakani iarang poraigipanide namchongmotja. Ba, chukoba cigarette-koba watsrangjok. Ina batide na·a pamong kam ka·srang. Cigarette mangmangde komsekom jakkalboda. Ong·jaode nang·kode gentleman gita nikjajoka. Da·siosa mangmang anga Gandhijini gimin an·chingni lesson-oniko poraibaengachim. Ringa cha·ani, chrok mesaani aro ganding chindingrangde mandeko gentleman ong·atjanaba mosa. Cholon bewasana. Biade iani gimin namen ning·tue aganaha. Ian bebe chong·motana? Gandhiji jamaija, angade Gandhiji porika sokbo mangko ade sejawa ade. Acha, mosa. Na·ara Sanmikora mai dakna miksongenga? Indakode mosa, na·an ra·sik ka·boda. Na·an chingna peon daktim rongaba? Peon daktimgiparangde an·tang tangna man·esa donronganane? Aiao mosa na·aba agreatjok. Indak bebeode Jeranpako agana gita dakaignok. Jeranpara skangde Sunanpana peon daktima dakanaba. Indakeming Sunanpade Sunanmako nikemingna mikchatangko gale katangjok. Ukosa Jeranpara man·rikskanaba. Bebeni, na·ara banoniko knaskajok? O, Piton ma·angan aganengaba. Bisongan town-ni bi·sa, bisongan tale roke agana man·a. Na·aba Jeranpa gita dakaiboda. Na·an Sanmikode silnikanaba? Ao, man·jawa mosa. Iade ong·na namjawa. Iade nang·ni malsa. Angade watgnok nisai. Mosa na·ade porai dugaiba skorang tik ong·jaijokkon. Na·ade Nang·ko nang·ni sko ka·sinatna jekoba chanchibo. Chanchi man·jok nisai, chanchitaijawajok. Bon·jok, iarang pilakkon anga goodbye ra·man·jok, mosa. Angara maiko dakgnok da·ora. Biade nang·ko Robibar an·tamo stadium ramao sengsona aganatengachim. Mai jajrengani ong·bejok unara, jokjawana ine aganataibo. Na·aba altu reresa, acha mosa. Na·ara mainan dike dakenga? Maia nang·koara indake dingtangataha? Janggi tangao anga mande saksako nikaha. Uan chingni skul master ong·a. Biade class 8-o nosan poraia, bini kam cholon bewal ku agananirang bilongen nama. Bia angni denggu dakanirangko knaange, bia an·tangni noktangchina angko okamange angko aganataha. Bini daka kam bebe chong·mot, anga denggugipa ong·oba namakode knachakna nangon kaka aro ra·chakna nangon kaka. Na·ara lower primary skul masterna mangmang kenama? Class 10 ong·pilonaba? Class 8 ong·gipa nang·na mai skianiko on·na man·gen, ku·patianiko on·na man·gen? Bia class 8-san ong·aioba, bini uiani aro kam cholon bilongen graduate-an bata. Biade pangnan ong·akosa aganronga. Bia angna ka·saani giminsa aro angni mande ong·aniko nikna sikpaani giminsa iarangko aganpaa da·nang. Anga denggu ong·oba iarangkode knana nangon kaka, kakketkode. Mosa, angade nang·gitade man·jawa angade. Ia me·chikming chuko angade skanggipa watna man·jawa. Porainide jeba ong, ukode angade dal·e ra·ja. Angade porainikon cha·pagen, poraigen krengen angade. Hai, mosa, dontongainajok. Poraina rara agana na·aba. Poraibo. Indiba uasan na·ade, sanmenade aganataignok. Biade pamong pil·jok, inemna aganataignok. Indiba maiba dake sanmeni ka·tong be·ode angade, kode ade dai ra·jawane. Sanmeni ka·tong be·akode na·an jorataikuda. Tet sala. Dakanjang ade. Indiba me·chik silgiparangni mikchingokode ninade man·ja. Indide uan ong·aiahaba. Sanmeni mikchi ong·akode na·an osdetaibo. Das, iade nang kamsa ra·na. Hai, dontonggnok, iani gimin golpo ka·janajok. Na·ba re·angaibojok, walnam. De, dakode walnam, abe iaignok. Sokbajok. Dora ba pangde. Oi, donatpilangko. Re·ajok. O, ia. Jengban chitti seatana ade. Porainaba man·ja. Haia nang·ma, porai on·srang. Oi, nang·pa, jengban matric first division pass ka·ahana, oi. Tangka bon·oba bon·knap da·nang dakosa nambejok. Hi. Bide engineering college-chiba re·ang nam·eana. Da·oara ja·man chakgnok, interview dongona Shillong-chi bide. Basakon tangka watatgnok. Aya, da·oara ja·man chakgnokkonde. Na·aba rodame dongaia da·nang. Bakbak re·banaba uija. Nangakode uipabo na·aba. Mamungkon uijawa. An·tangnaba simsakja. Bi·sani mande ong·gnikoba on·tisaba ma·sijawa. Angara bakbaknakoba ma·sija. Poraie ninaba man·jaemna kuliba nisrangjajok. Ha, ia, nono, gurunachang. Ti, seng·gan pamangan nang bakseangachimba. Maia bisongko poraiatja? Bide poraina mangmangde man·achim da·nang. Biko poraiaton ong·achim. On·tisaba an·tangnaba chanchija, gipinnaba chanchija. Bi·sani mande ong·anikode on·tisade chanchibabo. Uene, angaba poraina man·ja, man·ja. Ta·rakeba re·bajajok. Gipinkoba poraiateba nijajok. Knalo je tangka dongako anga ra·emna Turachi chagitdikange niaignok. Din angkora angara indaka obostarango nangan an poraibo ine aganachimba. Rangseng masteran nang·ko pilni pil skulchi re·bo ine aganachim da·nang. Na·an gipinni aganakode on·tisaba ong·nikja, an·tangkosan ong·e nikaia. Da·ode nang·ni depanteni engineering college-chi re·na ja·man chakjokode, su·groksa, ta·makko opsa, ope dongaibo. Na·ade suk ong·begnokmo? Jekoba naibejok, ia changde angan gimik daken dos ong·aijok. Ma, mai songtokenga ai baba mangara? Ai, ba bag-koba ra·sina bene. Nang·ni chittiko an nang·pa dal·ha ra·ba hongchini. Inaha nang·pako mane ta aganongade. Ba, da·osa man·ani. Mijan tini nanga result man·aren setjok. Oe, mijan ti Rongram mantio nangaba man·ade man·achim, poraina man·jaemingna ra·bite roa gita dakaijok. Rom agalchi jal·ik bading joliha da·alsa angaba sokbajok. De, mamungba ong·jaba, ai baba. Da·o tangka dongjaba, knalo man·atode ong·aigenba. Ba tangka jako dongjaba, abi nodon mangchiko ra·sro on·ataibora. Mijan gumi, bil man·bajok ine knaenga, da·oba tangka dongkengnaba donga isongchi. Nang abiba namani giminde, on·tisaba gisikan nangsrangja. Bede indakani giminde chanchinan sokjaha. Angon gong 400-de dongengkuachim, chu·ongama chu·ongjawama ia. Ayo baba, indi dade nangjawaba. Shillong chinade 200-nan chu·ongaiaba. Indiba ambin nangaona donskabo. Angade knalon re·angpilaignok. Dan pakte na·aban dine aganpaani. Pangnade jegita tangka on·atoba chu·an chu·ongnikja. Basak tipatsan nike dingtangjokna. Mija sinkare chutio nokona re·bao masterrangko noktangchin okam mate grapile agane skie on·ataha. Una anga bina denggu dakjawajok ine ku·rachakanga. Indakesa krenge poraie matric first division pass ka·paha. Ni dingtanganiko nikna chinga kusi ong·bea baba. Chingni kusini aro katchaani na·songni jakchin ong·gen. Na·a Rangseng masterko mitelpilna gualnabe. Iarang pilakan Rangseng masterni a·selsa chu·sokaha. Oe ai, anga bikode pangnaba gualjawa. Anga knalo pringnen bikon grongechenggen. Anga bina boksis on·naba sastroko ra·bajolaha. Angade bini a·selsa mande ong·paha. Bikode angade pangnaba gualangjawa. Nambeaha baba. Mijarango nang·ni namgija kamrangko knasoe chinga gisiko duk ong·e mikchi ong·na nangachim. Indiba da·alo nang·ni name chu·sokanina, nang·ni namgipa gisik pil·anina, chinga da·alo gisiko kusi ong·e katchae chingni mikrononi mikchirang ga·akna nangskaenga. Oai, mijao angni chitti man·sogipara na setani. Hoi, sena aro porainade alamala man·pajok, masterni aganana Walni skulo re·paa dakeming. Ian angpasa skul re·kan aganoba chonnik pangpilesa roaia bide. Ga·sujok, oi kolba nangpila dakara. Na·a poraina man·jokon inen chanchichipen anga nang·na nokdangni ripeng kinggni, sastro kingsa, A·chik songbat kingsa, A·chikni ring·ani git kingsa, aro Josepni golpoko noksa dake salgipako ra·bajola. Aro seng·jeba mingsinggipa golporang inggipako bree on·atade. De, dakode tang an·tamo poraie rona man·gnokba. Ku·ange knatime dongaibone nang·pane? Na·de porainaba man·paja. Jengban, namenga? Namengaba. Hai, asongboda. Asongbo master ia. De. Batela. Ayo, angade nang·ko grongna skisa re·bana. Matric first division-o pass ka·anakon bilongen namjok, chingade songo donggipa manderangde bilongen kusi ong·chaka aro rasongbacha. Hai, salam. Pass ka·anina, changsatai. Yo, hai. Hai. Ia master re·baa de chi sanatboda. Angade nang·ko grongna ska amchakjaesa aro nang·ming on·tisa golpoe ronanisa da·o skul somoi ong·na skang re·baaba. Acha, da·ora na·ara maiko mansa dakna miksongeajong? Angade engineering college-chi re·na miksongeachim master. Tango Turachi re·pile knalode Shillongchi re·na miksongeachim. Shillongo interview donga master. Indiba angni ma·siani gitade engineering college-chi re·nade pre-university science-ko poraichengna nangani na? Mitamrangde matric pass ka·on man·aianaba ine aganenga. Dake chanchienaba Saint Edmund's College-chi re·na miksongeachim master. Da·ora na·ade form-rangkoba gapatama, gapatkujaenggenma, gapatkuja ong·ode, ja·man chakgnokde. Aro maina habi jabi koros japateming Shillongchi poraigen. Turaon na·a science-ko poraichengebo, pre-university science-ko. Gisik nanggipanade Turaoba namaiaba. Gisik nanggijagipanade jeo dongoba apsanaia. Indake dakon nambebagenokon master nang·ni agana gitan. Jong, anga nang·na mingsa kattako agana skachim. Na·a knae ra·na namgenchim ong·ode. Beben na·ade angna bate da·ode skia poraba man·jok. Namen batchengchengjok. Angade nang·ko agane ku·patie ra·na gita krajaha. Indiba na·a namnika ong·ode mingsakode agana sikpachim. Maiko agana monga master, agana gita. Beben na·a medical college-chi, engineering college-chi, ba agriculture college dakgiparangchi poraina re·angna man·gen. Nang·ni dal·ang chuangako, obosta namako anga champengnade sikja. Indiba na·a engineer ong·genchim ong·ode, na·a an·tangnasan nokma ong·aigen. Songni nokni manderangde namgniko bang·e man·jawa. Nang·ni skia pora man·aniko nang·ni jongada nongabirangna, songo donggipa bi·sarangna jakkalbo inesa angade agana sikenga. Anga engineer ong·oba songni manderangnade dakchakna man·aigenkonde? Oe beben, indiba angni uiani gitade aro chanchiani gitade mingsako dakode na·a songtangna, songtangni manderangna nambate kam ka·na man·genchim. Mai dake man·gen master, agansrangboda. Ua re·angenggipa bi·sarangko nirik. Ia bi·sarango namen taning dongachim. Gisik matchramgiparang, gisik seng·giparang donga. Indiba primary school-ko matchotani ja·mano Turachi re·ange poraina gita chol ong·ja, uamang kangal bi·sarang, na·a an·tangba uienga. Ia manderangna school-ko, high school ba middle school dakgiparangko an·chingni songo kulie on·na man·genchim ong·ode, bilongen namgenchim. Na·ade iako daknaba man·aigen, na·ade altuen graduate ong·naba man·aigen, songo school kulieming headmaster ka·na gitaba man·aigen. Angara iarangko dakna bilgri, gisiko skoba anga man·ja iarangko. Angni high school-ni masterrangde Angkode engineering college-chi re·angbo ine aganengachim. Oe beben, na·ade engineering college-chi re·angeming engineer ong·naba altuaen man·aigen. Na·a town-o donge maha maha dake suk ong·e janggi tangna man·gen. Indiba nang·ni songni nokni manderangde namgnikode bang·e man·jawa. Angade an·tangni uianikosan agane on·aenga, na·a iako dakanide nang·osa pangde pangchakaia. Na·a songtangna ka·sabatama, ma an·tangni man·gnina ka·sabata, ukode na·asa chanchiaibojok, angade iana agre agandapnade man·jawaha. Mamungan dongja master, chino chibibe. Aiao, nangjawachimba. Na·song oran dinba ringkam sakam daksime dongaenga angara. Cha·an ka·sinang ong·na jokaba ia. Nang·ni aganani namen gisik gnange aganani ong·a. Iarangni gimin anga da·o pakpak aganna man·jaoba, aganchakna man·jaoba, ka·sine ning·tue ja·mano anga nang·na agangen. Na, anggita dakgipan ia songna maikobade dakna nangchongmotgen. Masterni agana gita daken angaba name nika. Ia Ranggira nalsachi donggipa manderangna an·chingo high school kulina man·ode namen dakchakani ong·begenchim. Ia jolode skia man·gipa manderangba dongan dongsrangkuja da·nang. Iarangko daknade darangni jakkoba ga·akjaenga. Angni jakkon ga·ade ga·akenga. Na, anga Shillongchiba re·angjawa, Engineering College-chiba re·angjawa. Tura Government College-o poraie, ngo high school kulie, headmaster-ni kamko ka·e dongon anga nambatgen. Unon angni ai babamangkoba dakchakna man·gen, aro un baksaba songni nokni manderangnaba nambate dakchakna man·gen. Nono seng·jean Barapanichi poraina re·angna am·enga. Ukon ai babamang kario watatkan. Indiba na·a name chanchibo, angni aganani gimin mangmangsan iako dakaina nanga ine ong·ja. Angade nang·na rakgipa kamko mesoke on·jok. Indiba na·a ia kamko ka·genchim ong·ode gisikni kusi ong·anikode man·gen. Aro angni aganani giminsan dakaia ong·ode na·a ja·mano skimnaba donga. Indiba gam aro rasongrang mandena chong·motgipa kusinikode on·ja, iako na·a chanchiemung dakbo. Ai, ade masterni agana gitan dakbebegenno? Bababa namnikgenkonba? Namaha baba. Na·a iakon dakaibo. Nang·pa iako knaode namen kusi ong·begen. Nang·paba lekka poraiani namgniko bang·en nikengaha. Da·al an·tam dipate nang·paba skulchi re·angna am·engjokna. Namjok, indakode anga an·tango rimpakangainok nodinpakode. O, master, anga nang·na chonbegipa bostuko ra·baachim, anga ra·ena dongsoa. Haia, master. De nang·nade bang·en gro nangaba. Mainan araiko ra·ba dakjok, bi·sara, nangjawachimba. Sastrosade namaijok, angade sastroba namjaengjokchim angni sastrode. Mitelbejokne. Ade mamung nambatakon nambatajokba nang·nade, master. Iana agre mai nambata dongkuenga. Indiba da·alde angade skulkode chutti watataigenok. Ia songni bi·sa skanggipa first division man·chenge pass ka·aha da·nang matric-ko. Unigimin chutti watataigenok. Iade songgimiknan rasongba nang·ni matric pass ka·anide. Bi·sarangba iarangko nikemingna skidapani ong·china. Angade somaiba ong·engjok, da·o re·chengaigenokne. De, mitelbejok. Nang·ni ro·baara miteljok. Bilsi 15-na kingking Rangseng master Marakkapara songo kam ka·ani ja·mano uni kamko solkarini gita dontongna nangao ga·akaha. Rangseng master Cholon Bewalo kattako aganao bilongen namgipa ong·achim. Uni gimin songni manderang uko bilongen namnikachim. Uni gisik gnanganina aro uni nama kamrangna uni songko wate re·angna sio songni manderang mitelpilaniko daktokaha. Ai, nono sing·je. Ai, master, ai, no. Ino, master, master. Master, master. Da·o somoi ong·aha. An·ching tomaniko a·bachengna. Da·alo ia biapo an·ching maina tom·engachim. Pilakan ma·sia. Ia salo, ia songni ripok do·gachiko jean ba chong·motan Rangseng masterko gimatna gita siengaha. Sorkarini dongimin niam gita kamoni neng·takna nangao ga·akaha. Jeba ong·bo program gita joljol ka·angnaha. Sing·je ibai da·o Rangseng masterna ripokko patatgen. Meeting-ko dilenggipa, meeting-ni padot, Jengba master, aro songko nokko wate re·angenggipa Rangseng master, aro songni nokni angni juksol sadu, angni ma·a-pa, angni ripeng baju skarang, angni jiksioba anga indakpilede bika bi·kujachim, angni degipa sioba anga mitchi ong·kujachim. Indiba da·alo master songko nokko wate, ia songko wate re·angani gimin ina anga bilonge mitchi ong·a, ade aganaba man·jajok, ka·achakna man·ja. Ya, chude. Mana gen kumbu? Moai gen. Laskar agre ka·bengakon, uni palo Simban nokma aganangskakan. Meeting dilenggipa, meeting-ni padot, Rangseng master, Jengban master, aro songni nokni manderang, aro roskor, angni ripengska, damberang, je ong·oba, ia an·chingni da·o Rangseng master-ni songko nokko wateani gisepo angaba mingsakode agana ska, maina Rangseng master an·chingna dakgipa nambegipa skianiko cholko ra·bae ia songko wateani gimin angaba an·chingni songni roskor gita ka·tongona angaba chaknamja aro ka·amokonaba amjaenga. Uko anga mingsakode agana skaengachim. Rangseng masterna skang ma·sia kanggipa ia namja. Bilongen skul ka·aba tik ong·ja. Bi·sarangko skiaba bia namja. Ini gimin bi·sarangba skul nokko su·chipna am·a, songni nokni manderangba skul an·chingo nangja ine skul nokko su·e galnaba am·a. Angni rakenaha ia skul nokkoba donpilaba, songni nokni manderangba. Skang dongsogipa master, Namen namja. Chinga iko rike galna am·oba man·ja. Bia chalak dakbearere. Ine gimin aija ja·mano jik seke kate bia katangjok. Chinga iko namnikpil·arijok. Rangseng master bamani skulba namjok. Angkoba walni skulo napna aganachim. Indiba angade gongja, biko jaksi chiding dinge anga watata. Indiba Rangseng masterde ka·ding simitari dongaria. Mamungkon aganja. Angni noko a·sel ong·oba, ian skanggipa Rangseng masterna sokchengare. Aro banoba maiba a·sel ong·oba, ian skanggipa sokchengare. Ia da·o songchang seng·e pamong ka·na am·ongona. Indake songni nokni manderangba gimikan napoltokaha. Aro gimikan Kristianba ong·tokaha. Indiba iasan an·tangni par da·o. Bia Jengman masterko an·tangni pulpit chote donangaha. Indakgipa manderangko man·ode A·chik a·song bang·en silo rogenchim. Je ong·bo, an·ching biko bilsi 15ona kingking kam ka·atna man·gimin an·chingni songni rasong gnang begipa ong·bijok. Ia songni chanchie dongiminko anga nokma ong·e do paraketgen. Rangseng masterko gisik ra·na gita ia skulko dal·dipet Rangseng High School ine minggen. Rangseng masterna Nokgipa Isol pattirangchina pilakkon mitela. Acha, da·o an·ching boksis on·anirangko dakgen. Jean seng·jeni jakchi on·anggen, changsao bia Rangseng masterni chatri ong·achim, ua ia songo da·o MA pass ka·chenggipa ong·aha. Da·o seng·jeni jakchi ia boksisrangko Rangseng masterna on·anirangko dakanggen. Da·alo anga iano chadengon, na·simang angko skia man·aha aro MA pass ka·man·aha ine uia. Indiba ia pilakan angchi ong·ja, iba angni mikkango asongenggipa masterni a·selsa ong·baaha. Da·o anga songni pal, una tarisogimin boksisrangko on·gen. Ian Sastro ong·a, iano sea gitan master janggi tangaha. Ian A·chikni git ring·ani ong·a, master uko dukni sukni salrango ring·ronga. Iarang maiachim na·simang pilakan uia. Pamong saksa ong·e Mepusel Renon aro sobarangchi delegate re·on iarangko jakkalchina anga songni pal on·enga. Bon·kame anga ia sonani medalko on·enga. Iano indake sea donga. Rangseng masterni nama kamna songni manderang iako mitelpile on·atenga. Manderangko tom·ani pamong, songni nokma, noskor, ma·a parang, skia man·gipa ia songni chadamberang. Na·simang angna eba isa anga na·simangna ronanga. Na·simangni ronanga. Na·simangni ma·manchi angna daka kamrangni gimin anga na·simangko mitelsokja. Na·simangni ia gamchatbegipa boksisrangna, ia gold medalna aro ia ripoknaba anga na·simangko piltai mitela. Na·simango namnamgipa chadamberang, skia man·giparang ong·kataha, ong·kataha. Knalpilonga ia songko wate re·anggen. Wate re·angani somoio anga sakantiko Nokgipa Isolni jako pakwate donangenga. Dedrangrang na·simangni songosan ong·aigija, indiba A·chik a·song gimikon miksenggen ine anga ka·dongsoenga. Ma·a parang ia bi·sarangko name jakkalgen ine anga ka·dongenga. Piltai anga na·simango kemakoba bi·na sikenga. Ia angni na·simangni songo ru·uta bilsina dongengon Angaba mande ong·e maiba namgijarangko dakenaba donga. Na·simangba angko kema ka·pabo. Na·simang angni mahari ma·dangrang gitan ong·aha. Na·simang angni bak dilrang gitan ong·aha. Na·simang sakantiko anga jechi re·angba, jeko dakoba pangnan gisik ra·gen. Nalpringnin do·gisikaonin ia songko wate anga re·anggen. Na·simang sakantikon Nokgipa Isolni jako pakwate done re·angenga. Angni an·dikbegipa agananiko na·simangni sakchike knaanina sakantikon mitela. Ka·sanga angni ka·tong gimikchi A·chik jatna. Jekon ang uia uko, uia uko uamangna uiatna angni ka·sara ma·pa, angni jongno abi adarang, nokmarang, pilakan. Re·naha anga, dongbone na·simang pilakan. Hai salam, salam. Ka·paka, ka·abie ching nang·ko watatna. Dongpaja chinga on·pilsikana.